Aˬ htoꞈ le kaꞈ naˉ nyi ma awˬ leh kaꞈ naˉ nehˬ 15 te leh 20 hk'e taw tawˇ geh g'aw ngaw ve, geh liˇ awˬ k'ai Yaꞈ k'aw hpeuˇ lo bon hkawˇ shiˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ Saˍtanˍ laˬ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ pui te lo sheˍ ve awˬ yawˇ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh teˇ cawˬ haˉ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ guiˬ maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ tcuhˉ teˇ jaw ceh tiˉ te ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, bon hkawˇ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui luˬ k'ai ve yoˬ. A cuˇ te lo sheˍ ve awˬ yawˇ lehˬ, yawˇ hui bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve htawˇ, miˬguiˬ chi dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ maꞈ la maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ yawˇ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ shiˍ shehˉ pun, hkawꞈ pun, teˇ pun, 100 pun nawꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ shawˉ teˇ hpawˇ ngaˬ heh Liꞈ hpu chi teˇ maˇ htaꞈ k'awꞈ liˇ leh, ngaˬ heh awˬ g'a k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ nehˉ na g'a tuˬ, na g'a leh ngaˬ heh awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ, ngaˬ heh teˇ hpaˍ awˬ zuhˇ shiˍ chi ve awˬ ti luˬ chi chehˇ ve maˇ daꞈ ti lo shiˍ chi chehˇ ve awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ teꞈ ve k'awꞈ g'awˇ hkawˇ leh daꞈ kiˇ ve kiˇ daꞈ lo shiˍ leh a sha teꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ g'aw yuˬ shehˍ hpehꞈ leh gaˬ shiˍ. Bon hkawˇ pa taw, nawˬ ve tuˬ a hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, hpawˇ luˬ g'a caˇ yaˇ hk'aˬ hk'aˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ leh teˇ nehˬ hk'e te nawˬ puˬ hui yiˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ chehˇ leh gaˬ shiˍ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi ve dawˇ ngawˬ tuˬ ngaˬ heh leh ve kuˇ yiˇ hpehꞈ leh dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ lawꞈ yaw liˇ awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ heh geh chehˇ leh, nawˬ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ve cuˇ yiˇ hpehꞈ leh ngaˬ heh shiˍ kiˬ shiˍ cawˇ yaw teˇ hpaˍ g'uˇ g'a yaw g'a dawˇ g'a tuˬ ngaˬ heh awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ shiˍ ceh jaw tuˬ shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ shiˍ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha ve geh chiˇ mvuh leh lawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ-oˬ ceˇ. Jawˇmawˇ chi ve awˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ-oˬ, yaˇ miˇ. Hk'e te teˇ nyi gaˇ leh, jawˇmawˇ chi ve awˬ yaˇ miˇ chi ve yiˍ ve pa taw, hawˬ hk'aˉ ca yaˇ gaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi hk'a lo yawˇ kaˇ piˇ ve yaˇ-oˬ. Liꞈ te leh gaˇ kiˇ lo ve liꞈ bvuhˇ feꞈ, liꞈ maˇ gaˇ kiˇ lo ve tawˇ caˇ sha feꞈ leh, miˬguiˬ chi hk'a lo laˬ mehˍ. Awˬ nyi chi ve gaˇ hkehˍ daꞈ leh, chi jaˇ leh piˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ heˍ tcuh tuˬ, ngaˬ yaˇ miˇ hawˬ hk'aˉ ca yaˇ gaˇ ve pa taw leh, a shu yaˇ ngaˬ yaˇ miˇ heˍ gaˇ liˇ laˬ-oˬ leh yawˇ tawˇ shaˍ tuˬ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw, miˬguiˬ chi hk'a lo hpaˍ teˇ chi te lo hehˉ teˇ hpaˍ shawˍ kaˇ ve leh, awˬ nyi tiˍ laˬ yaw yaˇ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ, laˇ ve yaˇ mehˍ. A shu g'a leh hk'aˬ hpu hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ ve g'a, jawˇmawˇ heˍ leh jawˇmawˇ geh chehˇ leh, jawˇmawˇ ve hawˬ yehˇ a hpaˍ tuˬ yehˇ teˇ hpaˍ sha ceh laˇ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te leh hk'a nehˉ, chaw mui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hawˬ hk'aˉ teˇ hpaˍ liꞈ tawˆ e leh, awˉ piˇ teˇ moˍ g'awˬ lehˬ, awˬ htaˇ ngawˉ law leh a shaw chi ve yaˇ mehˍ. Awˬ moˍ cawˇ, awˉ piˇ teˇ moˍ lehˬ, awˬ htaˇ ngawˉ law leh a maˇ kiˬ heˆ, leh maˇ kiˬ maˇ taˍ heˆ, awˬ htaˇ ngawˉ law leh tawˇ ve a maˇ piˇ, a g'i ve a maˇ shaꞈ, chi ve a shu hk'e taw maˇ geh, awˬ ngaˇ awˬ to g'a maˇ daꞈ heˆ teˇ moˍ chi laˬ ve yaˇ-oˬ. Awˉ piˇ teˇ moˍ yehˇ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ve heˍ tuˬ k'ai tuˬ yaw yaˇ-oˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ ve yaˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ leh, awˬ to awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ ve yaˇ-oˬ, liˇ taˍ ve yaˇ-oˬ teˇ moˍ haꞈ. Oˇ ve teˇ moˍ liˇ a mawˬ teˇ pawˆ na lo, cuˇ yiˆ teˇ cuˇ yiˆ maˍ yiˆ haꞈ hkehˍ daꞈ teˇ htaˇ lo gaˇ ve nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi laˬ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, awˬ lehˬ miˇ gaˇ leh shehˍ g'aˇ cawˬ lawˬ ceˇ. Yehˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ mvuhˇ hkehˍ daꞈ yaw awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˉ vaˬ chi ve shehˍ g'aˇ lehˬ, hpaˇ awˬ to awˬ ngaˇ hk'aˬ ve hk'aˬ ve daꞈ ceˇ mehˍ. Leh mvuh g'a taw sha, leh yiˍ g'a taw ya, cuˇ yiˆ jawˇmawˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ na g'a shehˍ g'aˇ chi ve lehˬ hk'aw g'a ceˇ mehˍ. Yehˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve hawˬ yehˇ awˬ lawˬ mehˍ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Aˍhkaˍ ve a he viˉ tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh, taw taw ka pa taw, hk'a hk'a faˍ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ maˬ taw. Hk'e te leh, awˬ nuˇ yaˇ miˇ, awˬ yaˇ miˇ naˬ Aˍhkaˍ ve he leh g'aˇ shehˍ g'aˇ g'aˇ heˍ ve ceh maˬ. Hk'e te mvuhˇ miˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aˇ shehˍ g'aˇ ca heˍ awˬ liˇ maˇ cawˬ pa taw, teꞈ maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te ve, yaˇ miˇ nawˬ a shu dawˇ ve a lawn teꞈ maˇ g'a-oˬ, teˇ maˇ leh g'a heˍ law ve. Maˇ piˇ-oˬ ve ceˇ, shehˍ g'aˇ g'aˇ heˍ taw oˇ ve leh hk'e te leh, jawˇmawˇ cuˇ yiˍ teˇ maˇ piˇ ve. Hk'e te ve neˇ hehˉ teˇ hpaˍ shehˍ hkawˇ pehˬ la-o yaˇ. Neˇ hehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai liˇ k'ai leh, neˇ hehˉ shehˍ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai liˇ k'ai leh, cuˇ yiˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ nehˬ a shu a kehˬ ve jaˇ yiˍ henˇ ve awˬ g'aˇ ceˇ. Oˇ ve shehˍ g'aˇ henˇ ve nyi, k'oˆ leh tehˉ ngawˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ-oˬ lehˬ, shu a kehˬ kehˬ le leh shiˍ shiˍ teˇ g'aˇ-oˬ lehˬ, ngaˬ yaˇ miˇ g'a heˍ tuˬ yaˇ-oˬ leh, teˇ hehˉ a ve a shu a yaˇ miˇ heˍ gaˇ pa taw leh ve yaˇ-oˬ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaˇ ca henˇ k'ai ve. Chaw teˇ g'aˇ g'awˬ aˬ htoꞈ henˇ g'a ve leh k'oˆ ve, henˇ henˇ mehˍ oˇ ve, yawˇ lehˬ mawˇ te ngawˬ ve, toˇ ngawˬ ve, mehˉ tcuh ciˉ ngawˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo laiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ leh hpehꞈ tuˬ heh leh, a meh chaw aˬ htoꞈ hk'aˬ lo hkawehˇ hpehꞈ teˇ le, awˬ lawn chi ve haꞈ henˇ taˉ laˬ lawˬ ceˇ. Leh chaw teˇ g'aˇ g'awˬ, aˬ chi ve teˇ g'aˇ paˇ g'awˬ, hk'aˬ haˉ vaˬ teˇ g'aˇ g'awˬ, yawˇ ngawˬ piˇ ngawˬ ve, miˬguiˬ chi htaˇ lo a meh aˬ htoꞈ hpehꞈ chehˇ yehˬ leh, a mawˬ aˬ htoꞈ hpehꞈ tuˬ chi ve haꞈ henˇ taˉ laˬ ceˇ. Hk'e te nyi g'aˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ henˇ g'a le oˇ ve, hk'aˬ nehˬ ca henˇ ngawˬ yaw lehˬ, neˇ teˇ nyi shu yaˇ k'aw shehˍ nyi tuˉ k'ai ve haꞈ yawˇ teˇ hk'aˬ lehˉ leh yiˇ gaˇ lawˬ ceˇ. Chi ve a shu liˇ awˬ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ yaw mehˍ leh, shu g'awˬ k'ai viˉ ve shehˍ nyi mehˉ la maˇ gaˇ hk'e liˇ yawˇ g'awˬ teˇ hk'aˬ lehˉ leh yiˇ gaˇ ve yaˇ k'aw haꞈ oˇ hk'e te haꞈ henˇ g'a lawˬ ceˇ. Hk'e te shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ aˬ htoꞈ henˇ g'a le leh k'oˆ ve, chaw suh laˬ yeˬ haꞈ gehˉ viˉ ve, kawˇ tiˇ heˍ-oˬ ve, chaw suh laˬ yeˬ, naˉ tsuhˇ gehˉ viˉ ve kawˇ tiˇ heˍ-oˬ ve, naˉ tsuhˇ teˇ g'aˇ yoˬ ve henˇ g'a lawˬ ceˇ. G'uiˬ shehˉ ceh henˇ ve leh, a shu ve a shu jaˇ heˍ yaˇ-oˬ mehˍ leh, k'oˆ ve leh teꞈ k'oˆ daˇ heˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh yehˇ liˇ tiꞈ taˇ laˬ leh, shehˍ hkawˇ gehˉ ve awˬ tiꞈ ceh awˬ kawˆ mawˇ daˇ mehˍ, awˬ yanˇ ceh oˇ ve pa taw, awˬ yanˇ geh leh a shu liˇ k'awꞈ k'aw la sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'oˆ daˇ ve leh, hk'e te k'oˆ daˇ ve yaˇ naˬ geh leh, nawˬ aˬ htoꞈ henˇ g'a le oˇ ve yaˇ-oˬ. Ngaˬ g'awˬ shu yaˇ k'aw shehˍ nyi tuˉ piˇ teˇ hk'aˬ lehˉ leh k'ai piˇ henˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te nawˬ aˬ htoꞈ henˇ g'a le oˇ ve yaˇ-oˬ. Ngaˬ g'awˬ chaw suh laˬ yeˬ haꞈ naˉ tsuhˇ gehˉ viˉ ve kawˇ tiˇ teˇ g'aˇ te henˇ g'a oˇ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te awˬ lehˬ miˇ teˇ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ henˇ g'a le leh k'oˆ maˇ, ngaˬ g'awˬ ngaˬ dawˇ ngawˬ ve, hk'aˬ nehˬ ngaˬ awˬ yanˇ leh dawˇ ngawˬ ve, a meh chaw hk'aˬ lo aˬ htoꞈ hpehꞈ chehˇ yeˬ haꞈ ngaˬ shiˍ chehˇ shaw shiˍ haw chehˇ shiˍ ve henˇ g'a ve oˇ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te leh hk'aˬ ve hk'aˬ ve jaˇ leh hk'e te, hk'e te kehˬ k'oˆ ceˇ, oˇ ve nyi g'aˇ bawˬ aˉ hk'e te ve nawˬ dawˇ ngawˬ leh nawˬ mawˬ ngawˬ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ, jawˇmawˇ hkawehˇ te chehˇ leh naˍ a meh, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ mawˬ piˇ ngawˬ oˇ ve ceˇ leh, jawˇmawˇ leh awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hkawehˇ te leh naˍ nawˬ hk'aˬ nehˬ oˇ ngawˬ leh awˬ hk'aw lo, ha yawˇ mawˬ ngawˬ yeˬ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ suhˍ ve cawˇ la meh heˇ oˇ ve teˇ hpaˍ maˬ meh suh ve lo ceˇ. Hk'e te leh taˉ taˍ laˬ leh hawˇ teˇ tiˉ paˉ teˇ tiˉ te chehˇ la ceˇ, yawˇ mawˬ ngawˬ yeˬ ngawˬ piˇ yeˬ ngawˬ piˇ yeˬ leh hk'e te leh, awˬ chawˇ-oˬ, yaˇ miˇ suhˍ ve meh oˇ ve lehˬ, a nyi maˇ heˆ vaˬ-oˬ. Chi ve a nyi maˇ heˆ vaˬ, yaˇ miˇ suhˍ ve hk'e te shu yeˬ tuˬ ve, paˉ hawˇ teˇ tiˉ te chehˇ oˇ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, meuˬ paˇ k'oˆ yaˇ, a mehˉ-oˬ, chaw suh ngaˬ naˉ tsuhˇ gehˉ viˉ ve kawˇ tiˇ tuˬ naˉ tsuhˇ cawˬ haw oˇ ve ceˇ. Hk'e liˇ shu taˍ ve chehˇ leh hk'e te leh, meuˬ paˇ k'oˆ yaˇ, nawˬ naˉ tsuhˇ cawˬ ve yuˬ laˬ-oˬ. Ngaˬ teꞈ htawˇ leh k'ai leh g'uˇ lo, naˉ tsuhˇ yeˬ gehˉ viˉ a leh nyi hehˉ teˇ hpaˍ ha lawˬ chehˇ ve g'a maˇ miˬ taˇ haw leh k'oˆ leh, uiˍ ve piˇ leh teˇ htawˇ leh ceh ceh k'ai leh g'uˇ lo, teˇ hk'awꞈ leh ceh ceh k'ai leh naˉ tsuhˇ gehˉ viˉ leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ k'awꞈ te tuˬ a ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ jawˇmawˇ lehˬ ha leh jaˇ leh, a piˉ teh tuˬ awˬ hk'e haˍ ve yaˇ-oˬ. Chi hpaˇ lo leh chi hpaˇ lo ngaˬ yaˇ miˇ ha heˍ tuˬ, chi hpaˇ heˍ ve awˬ leh awˬ hk'e ca leh haˍ chehˇ yehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a miˇ teˇ nyi ma lo ve mawˇ paˍ k'awꞈ tuˬ a ceˇ, mawˇ ve yawˇ ha ve dawˇ mawˇ laˬ hpaˇ leh, hk'e te a piˉ teh tehꞈ jawˇmawˇ a htoꞈ te chehˇ ve k'oˆ leh, chi hpaˇ ngaˬ yaˇ miˇ suhˍ leh k'awꞈ te tuˬ ve g'a leh ngaˬ yawˇ heˍ ve leh k'oˆ taˇ te sheˍ oˇ ve lehˬ, ngaˬ maˇ heˆ ve nawˬ yaˇ chi k'awꞈ te tuˬ tuˬ te maˇ miˬ nawˬ yaˇ shaw yeˬ lehˬ oˬ, shehˍ nyi gaˇ yehˬ leh maˇ lo ngaˬ k'awꞈ yeˬ. Ngaˬ mawˇ yaˇ pa taw, yawˇ a kuˇ ve leh, naˍ riˍ hpaˇ liˇ naˉ tsuhˇ cawˬ yaˇ pa taw tawˇ geh a te hk'e te leh kehˉ leh hkehˉ viˉ laˬ yaˇ geh pa taˇ te sheˍ oˇ ve. Hk'e te teˇ pawˆ mawˇ ngawˉ paˍ ve a yiˇ lehˬ, meuˬ hpaˇ maˇ mawˇ chehˇ ve, meuˬ hpaˇ naˉ tsuhˇ k'awˇ leh k'awꞈ k'awꞈ tuˬ ve, shehˍ nyi gaˇ ve shu taˍ ve, te maˇ g'a vaˬ leh hk'e te ve, yawˇ Yawˇ k'ai ve ce g'a naˉ tsuhˇ maˇ cawˇ k'ai g'a teˇ chaw tiꞈ liˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Leh hk'e mehˉ yawˇ yehˇ liˇ shu ma ve hpaˇ suh ve leh maˇ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ nyi maˇ nyi hk'e, k'awꞈ k'awꞈ ka teˇ shehˍ nyi gaˇ ve suh ve leh piˇ ve leh, hk'e pa taw jawˇmawˇ dawˇ maˇ taw. Hk'e te jawˇmawˇ a teˇ k'awꞈ hk'aˬ ve teˇ hinˉ teˇ naꞈ maˇ shiˍ htaˇ ve a meh teˇ nyi te, nawˬ hk'aˬ ve teˇ hinˉ le k'oˆ ce yaˇ. Hk'aˬ ve teˇ hinˉ le, shehˍ g'aˇ g'aˇ hinˉ ve yaˇ teˇ k'awꞈ yaˇ miˇ ve a leh, shehˍ g'aˇ g'aˇ e taw leh k'oˆ leh k'oˆ ve teˇ hk'e te jawˇmawˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Hk'e te ve maˇ heˆ sheˍ-oˬ. Leh ngawˉ laˬ ngawˉ sheˍ, nyi shehˍ g'aˇ awˬ htaˇ lo a shu leh G'uiˬsha awˬ bon na liˇ, chi hpaˇ awˬ bon na liˇ chi hpaˇ chi teˇ maˇ g'a tuˬ yaˇ-oˬ ve nyi. Mvuhˇ ve yaˇ k'awꞈ tuˉ geh teˇ maˇ leh, naˉ tsuhˇ suh ve k'awꞈ teˇ tawˇ shu ca g'a tuˬ nyiˇ maˇ lawˬ leh chehˇ ve yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ lehˬ, chiˇ mawˬ paˍ yawˇ ceuˬ mawˬ peˬ maˇ heˆ leh, a mawˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ce ve a shu heˆ leh chehˇ lawˉ tuˬ naˍ maˇ heˆ ce teˇ teˇ g'aˇ leh heh shehˍ g'aˇ. Hk'e te mawˬ ngawˉ mawˬ ngawˉ mehˉ, yawˇ chi hk'e te mawˬ ve ce leh, teˇ nyi ve chaw chi ve shehˍ g'aˇ hk'aˬ ve teˇ maˇ leh ka tiˇ ve leh awˬ leh miˇ chehˇ lawˉ liˇ chi hpaˇ teˇ maˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ a piˇ tehꞈ tuˬ naˍ lo haˍ k'awꞈ chehˇ lawˬ ce hk'e pa taw, yawˇ lehˬ mawˬ yeˬ ve mawˬ e pa taw leh, shaˉ ceh yuˬ tiˇ shehˆ yaˇ leh teˇ chaw liˇ maˇ tawˆ la-oˬ. Hk'e, uˬ ve leh bawˬ ciˇ leh, uˬ ve leh tsuhˇ ciˇ leh, uˬ ve vaˇ ciˇ la leh, hk'e k'ai chehˇ yaˇ teˇ nyi hk'e teˇ nyi, hk'e te leh maˇ mawˬ taˉ gaˇ leh, chaw suh a hk'aw te tuˬ yaˇ ve hpaˇ liˇ a nyi maˇ ca leh yaˇ cawˇ ve ce. Leh hk'e te a caꞈ chiˇ ce gehˇ leh, awˬ lo shu shehˍ nyi ka ve yawˇ teˇ hk'awꞈ leh leh k'ai chehˇ hpaˇ liˇ yaˇ nyi ma ve leh yaˇ cawˇ ve ce, nyi ma miˇ yaˇ. Hk'e te yaꞈ chiˇ mawˬ paˍ yawˇ dawˇ mawˬ chehˇ yeˬ ve leh hk'aˬ htaˇ liˇ naˉ lawˬ dawˇ la pa taw, awˬ leh miˇ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ maˇ heˆ pa taw jawˇmawˇ yaˇ miˇ heˆ leh yawˇ ve bon hawˬ hk'aˇ tuˬ yehˇ g'uˇ tuˬ leh caˇ tuˬ ce. G'uˇ tuˬ yaˇ, kaˉ law chi ve awˬ hk'aw leh chi ve a tehˉ taˇ maˍ gaˇ ve yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi chaw teˇ g'aˇ k'ai leh, yawˇ ve awˬ zuhˇ sheˍ tuˬ ve yoˬ, awˬ zuhˇ sheˍ tuˬ ve yoˬ, teˇ pehˍ awˬ sheˍ tuˬ ve yoˬ, liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ yaˇ leh, yaˇ k'awꞈ hpiˇ lo sheˍ ce, a cuˇ te lo ce, hawˉ mehˆ shiˍ lo sheˍ ve, shiˍ yaˇ maˇ ca shiˍ a, chaw g'uˇ mehˉ ve oˇ kehˇ maˇ te a. Shiˍ ce a, miˇ daˇ kiˇ lo shiˍ ce a, shu liˇ nawˬ liˇ ha hk'a cawˬ chehˇ a, awˬ zuhˇ sheˍ cawˬ chehˇ a, mawˬ lo mawˬ dawˇ hk'aw lo, chi hk'e te leh hawˉ mehˆ te lo naˉ lo yaˇ k'awꞈ hpiˇ lo kiˇ htaˇ maˇ ca shiˍ baˇ a. Hk'e liˇ nawˬ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chi yaˇ yawˇ chi yaˇ mehˍ. Baˆ piˇ yaˇ, nyi kiˬ mehˉ hk'aˬ taw a nyi shiˍ yehˇ tuˬ ve yehˇ, hk'e te hk'aˬ lo hk'aˬ lo liˇ shiˍ yaˇ. Yaˇ k'awꞈ hk'aw lo chi yaˇ awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ ha ve, yaˇ k'awꞈ a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ naˉ k'ai tuˬ ve yaˇ k'awꞈ hehꞈ jaˇ hehꞈ ve pa taw leh, k'ai teˇ yanˇ htaˇ awˬ zuhˇ chi teˇ yanˇ htaˇ miˇ hk'aw lo geh maˇ gaˬ. Awˬ htaˇ lo zuhˆ chehˇ pa taw ngaˬ teˇ hpaˍ la leh htawˇ caˇ ve, chi ve vaˬ htuꞈ k'oˆ yaˇ le leh k'oˆ ve, shu saˍ laˍ teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon na teˇ hpaˍ leh bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ ha leh bon hkawˇ maˍ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˬ. Na tuˬ a ceh liˇ maˇ tawˇ leh, haꞈ yuˬ tuˬ a ceh liˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ yaˇ ve. Chaw hk'e htaˇ g'awˬ yaˇ k'awꞈ lo chi ve yaˇ, a meh liˇ cawˬ chehˇ mehˍ chaw teˇ hpaˍ ca na g'awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ pehˇ cawˬ haw maˇ ca na le a. Bon hkawˇ chi ve ca k'oˆ maˍ leh, liꞈ hpu chi ve ca k'oˆ maˍ leh maˇ na le a. Yawˇ k'oˆ yeˬ, G'uiˬsha g'uˇ yeˬ suh leh g'uˇ yeˬ maˇ cawˬ haw leh, G'uiˬsha haꞈ shuˍ dawˇ yeˬ g'uˇ yeˬ maˇ cawˬ haw. G'uiˬsha g'uˇ yeˬ a mi htaˇ awˬ ngaˬ hehˉ a ka miˇ la-o, kaˇ la hk'aˬ yaw awˬ hk'aw lo nyiˇ kehˬ k'oˆ leh, yuˬ ve taˍ hkawˇ shehˇ haw leh chi hk'e te leh g'uˇ yeˬ maˇ cawˬ haw k'oˆ leh, yaˇ nyi hk'aˬ ka liˇ bon hkawˇ chi ve awˬ hk'aw k'oˆ ve liˇ maˇ na le yeˬ chaw teˇ moˍ k'awꞈ chehˇ yaˇ oˬ leh, daꞈ awˬ laˇ taˍ dawˇ leh oˇ ve a meh ve yaˇ k'awꞈ lo chi chehˇ yaˇ shuˍ te yaˇ oˬ. Teˇ nyi ve naˉ htawˇ caˇ ve te yaˇ yawˇ ve bon hkawˇ hk'aw, yawˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˇ geh. Hk'e te ve, nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, teˇ pehˇ awˬ maˇ lo ve hawˉ mehˆ htaˇ lo shiˍ te yaˇ ce leh, lawˇ kaꞈ Pawˇluꞈ pa taw, hawˉ mehˆ te liˇ cawˇ, a cuˇ te liˇ cawˇ law hk'e te ve, oˇ ve hk'aw lo shiˍ yaˇ, hawˉ mehˆ hk'aw lo shiˍ teˇ hpaˍ g'awˬ, a cuˇ te ce leh hawˉ mehˆ te hk'aw shiˍ te ka naˉ nyi a. Ka naˉ leh 17 ma, haˉ pui ve lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh teˇ cawˬ haˉ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ guiˬ maˇ naˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ bon hkawˇ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui luˬ k'ai ve yoˬ. Awˉ meh htaˇ lo shiˍ ce g'awˬ, yeˇ g'awˬ yeˇ shiˍ jaˇ ce mehˍ. Leh shiˍ chi ve pa taw, awˉ meh htaˇ a taˇ nehˉ sheˆ ce pa taw leh, yeˇ shiˍ jaˇ-oˬ. Hk'e liˇ geh maˇ gaˇ. Awˬ chi ve yaˇ maˇ g'a, tcuhˉ maˇ g'a te leh, awˬ g'aˇ cawˬ hk'e maˇ cawˬ leh, la mvuh la maˇ g'a pa taw, nawˬ ve guˇ ve leh, Awˬ leh miˇ gaˇ leh suh ve te yaˇ oˬ ce. Chi hk'e suh maˬ tuˬ te le g'oˇ ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu ha leh bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tuˬ awˬ lawn k'oˆ maˬ teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ sheˍ yaˇ oˬ. OK leh, hk'aˬ nehˬ mvuhˇ k'aw mvuhˇ hk'aˬ hk'aˬ nehˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ yehˬ maˇ ca nga leh, teꞈ hteˇ yehˬ oˇ yehˬ maˇ ca nga, hk'aˬ nehˬ liꞈ hpu yehˬ oˇ yehˬ maˇ ca nga, hkawˇ yehˬ kaꞈ tuˬ tuˬ hk'aˬ nehˬ maˇ ca shaˉ ve, hk'e liˇ maˇ mvuh taˇ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˍ cawˇ laˬ, mehˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ naˬ sheˍ nawˬ sheˍ awˬ lawn hehˉ yehˬ kaꞈ chi teˇ maˇ loˍ gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi ve a tehꞈ laˬ haˉ leh, maˇ yiˉ ngawˬ maˇ te leh, nyi ve awˬ na mi htaˇ te te ve yaˇ hehˉ lawˬ. Oˇ ve lehˬ, chi hk'e kuˇ kuˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ teˇ moˍ cawˇ hawˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ yaˇ htuˇ le lawˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve, G'uiˬsha yaˇ cawˇ hawˇ laˬ lawˬ. Leh chi hk'e te k'o, kuˇ yiˇ kuˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ a yiˇ yuˇ a yiˇ te mehˍ. Yiˇ kiˇ maˇ sha hawˇ mehˍ, teˇ nyi ve leh chi, chi a G'uiˬsha te hkehˆ law mehˍ, dawˇ hkehˆ law mehˍ leh, yuˇ kuˇ kehˬ te ve, mawˬ kehˬ liˇ k'oˆ leh k'oˆ leh te, G'uiˬsha te kaꞈ kuˇ kehˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e hk'e te ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, ha leh bon hkawˇ maˇ na heˆ mehˉ awˬ mehˍ, na heˆ yaˇ mehˍ, maˇ shiˍ mehˉ awˬ mehˍ, shiˍ yaˇ mehˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ a nyi, a yiˇ leh a leh bon hkawˇ k'oˆ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'e taw maˇ shiˍ mehˉ awˬ mehˍ, liꞈ hpu nawˬ hk'aˬ lo gaˇ chi lo gaˇ, nawˬ chi ehˉ te leh leh kehˬ na te leh, yehˇ liˇ maˇ tuˬ yaˇ mehˍ hk'e liˇ kanˉ te leh te piˇ lo hpehꞈ ve. Yehˇ teˇ hpaˍ awˬ geh maˇ nawˬ yeˬ pa taw, yehˇ awˬ hk'aw lo shiˍ awˬ shiˍ laˬ liˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a nehˉ ke leh, yaꞈ chiˉ mawˇ paˍ nehˉ g'oˇ hpaˇ hk'a hk'a shaˍ nyi ma oˇ hk'e te maˇ yeˬ pa taw, yaꞈ chiˉ awˬ hk'aˇ lehˬ ve, nyi g'aˇ ha hk'a hk'a shaˍ oˇ hk'e te leh tuˬ ve yaꞈ k'oˆ yeˬ yaꞈ oˬ. Hk'e te shehˉ maˇ teˇ maˇ a cuˇ de lo sheˍ nyi leh, ka naˉ nehˬ teˇ chi maˇ k'oˆ yeˬ. A cuˇ de lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, yawˇ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, hk'e teˇ maˇ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, hpu shi mvuhˇ yeˬ htaꞈ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ teˇ pawˆ pawehˇ, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ cawˇ haw leh, ha leh tuˬ cawˇ haw. G'uiˬsha ve awˬ pon kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ pawehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ cawˇ haw, ha leh tuˬ cawˇ haw. Hk'e liˇ chaw chi teˇ hpaˍ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chiˇ baˬ haˉ ve leh, hpu shi teˇ hpaˍ haꞈ sheˉ laˇ yeˬ pa taw leh, chi ve teˇ hpaˍ chiˇ baˬ haˉ ve sheˍ. Teˇ haˍ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh la ve, daꞈ sheˍ saˍ laꞈ-oˬ, oˇ ce yaˇ-oˬ, ngaˬ ve co ha htaiˍ hkawˇ shiˍ g'a tuˬ hpehˇ g'a te lawˬ le, oˇ ce yaˇ-oˬ. Oˇ yaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve lehˬ, oˇ yaˇ tawˇ hkawˇ te sheˍ hpaˇ nawˬ hehꞈ leh, nawˬ ve liꞈ hpu cawˬ laˬ le, nawˬ liꞈ hpu a yaˇ mehˆ la liꞈ hpu k'awꞈ hpehˇ kuˉ laˬ lawˬ le, oˇ ce yaˇ-oˬ. Oˇ ve hpaˇ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kuˉ tuˬ maˇ lawˬ, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ lo liˇ, nyi taˇ shehˍ taˇ lo liˇ ngaˬ shawˍ shiˍ leh oˇ ce yaˇ lehˬ, hk'e ve tawˇ kuˉ tuˬ maˇ lawˬ, chi hk'e chi hk'e chi hk'e chi hk'e oˇ leh, hk'e te Yeˍsuˆ k'oˆ ve, hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te ve nawˬ shawˍ shiˍ piˇ ve nawˬ shiˍ laˬ yaˇ hk'a hk'a shaˍ, nawˬ peꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ oˇ ce yaˇ-oˬ. Nawˬ kiˇ nawˬ naˇ chehˇ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ loˬ. Nawˬ cawˇ laˬ teˇ hpaˍ yuˬ yuˬ leh shu haꞈ tanˇ piˇ-oˆ. Hk'e te leh ngaˬ hk'aˇ nawˬ g'a la oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nawˬ tiˇ-a, yawˇ ve hpu shi sheˉ laˇ pa taw ve ce yaˇ-oˬ. Lehˬ yawˇ ve hpu shi sheˉ laˇ pa taw leh, ve hpaˇ Yeˍsuˆ geh la gaˇ ce, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hkawˇ shiˍ chehˇ ce, yawˇ g'a yuˬ gaˇ ce hk'e le g'a. Yeˍsuˆ nawˬ ve hpu leh leh vawˬ shawˍ piˇ oˇ ve pa taw, yaˇ nyi liˇ maˇ te le haw mehˍ. Ngaˬ ve te lawˬ leh taˍ dawˇ mehˍ. Leh naˉ lo nawˬ ve pehˇ hk'aw cawˇ laˬ ce hteh taˍ yeˬ yuˬ leh chaw shawˍ lawˬ ve laˇ ngaˬ hk'aˇ nawˬ g'a la tuˬ nawˬ lehˬ, ca te tuˬ maˇ heˆ yaˇ mehˍ taˍ laˬ mehˍ taˍ k'aˉ te biˇ chehˇ mehˍ lehˬ, ngaˬ lo shu awˬ moˍ hk'e maˇ kuˉ ve cawˇ chehˇ yeˬ liˇ a lo taˇ tcuh caˇ miˇ laˬ yoˬ leh daꞈ ve law mehˍ. Maˇ kuˉ biˇ awˬ chi ve awˬ ceh maˇ lehˬ, a nyi chi ve a cuˇ te leh hk'aˬ lo shiˍ le g'uˇ ve, 10%, teˇ chi pun teˇ pun te ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ taˉ dawˇ yaˇ te yaˇ lehˬ, ga ga g'awˇ te yaˇ yeˬ, ka kaˉ ve ke cawˇ naꞈ, lo hpawˇ ca cawˇ naꞈ, yehˬ hpawˇ ca cawˇ naꞈ, teꞈ hpawˇ ca cawˇ naꞈ, ke ve a mawˬ chi hk'e te yehˇ tuˬ maˇ cawˬ naꞈ leh k'oˆ leh hk'e te k'oˆ ve, teˇ chi pun ve ngaˇ pun ke, nyi pun ke oˇ leh hk'e te kaˉ tuˬ te, chi teˇ hpaˍ le a nyi chi hk'e te leh te maˇ Yaꞈ chi ve chaw sha vaˬ chi hpaˇ nehˬ ha kuˇ ve tuˬ leh, yawˇ a nyi heh maˇ heˆ awˬ hpu cawˬ jaˇ awˬ hpu sha vaˬ chi hpaˇ vaˬ lehˬ, miˬguiˬ liˇ cawˬ bawˬ yaˇ awˬ hpu liˇ cawˬ bawˬ yaˇ awˬ hk'e te ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leuˉ laiˬ teˇ ceuˬ hk'e le chaw cawˬ vaˇ piˇ oˇ ve pa taw, chi ve hk'a nehˬ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ kuˇ yeˬ a nyi oˇ hk'e te maˇ pa taw te maˇ g'a-oˬ. Hk'e le Yeˍsuˆ k'oˆ yaˇ htoꞈ k'oˆ yaˇ yaˇ le, nawˬ hpeꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ-oꞈ leh, nawˬ haꞈ shuˍ te ve gaˇ Yeˍsuˆ haꞈ te ve-oˬ, oˇ hk'e te nawˬ ngaˬ hk'aˇ nawˬ laˬ. Nyi ma chi ve taˍ hk'aˇ k'oˆ yaˇ mehˍ. Hpu nawˬ ve suh hpiˇ leh suh lawˬ viˉ leh suh te tawˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve leh leh hpu naˉ ve taˇ kawˆ dawˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ dawˇ leh ngaˬ hk'aˇ nawˬ laˬ, oˇ hk'e te ve tawˇ kaˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ piˇ ve yaꞈ nyi a nyi ma te chehˇ ve, uiˍ nehˬ cawˇ ve, hk'e mvuhˇ miˬ chaw gaˬ ve, laˇ mvuhˇ miˬ gaˬ ve leh chaw chaw chaw, ngaˇ puiˬ tuˬ a shehˆ teˇ hpaˍ gaˬ ve, hk'aˬ lo a htoꞈ te teˇ hpaˍ gaˬ ve leh hk'e te gaˬ daꞈ jaˇ leh chi ve a nyi ha k'aꞈ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ nawˬ g'aˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˇ miˬ awˬ chaw teˇ hpaˍ la leh ca kiˇ pun yoˬ. A lo hpawˇ nyi teˇ hpaˍ ceh lehˬ chi hk'e te maˇ ceh la te leh paw shaˍ chehˇ yaw ve mehˍ. Yehˬ g'a ngawˉ sheˍ a ceh g'a tawˇ maˇ shuˍ, luˬ g'a ngawˉ sheˍ leh taˇ taˇ maˇ gaˬ. Paw shaˍ jaˇ lawˬ. Nyi heˆ awˬ lehˬ piˇ piˇ leh awˬ pui daꞈ jaˇ leh chi hk'e te g'a te ve, ngaˬ heˆ Laˇ huˍ chaw puiˬ teˇ hpaˍ teˇ pehˇ chi hk'e g'a te cawˇ ve yehˬ hk'aw liˇ maˇ yiˬ a naˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve leh, geh liˇ maˇ taˇ ve, hk'e taˇ te leh a viˉ naˬ teˇ hpaˍ nyi ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma ha sheˍ awˬ hk'aw lo te leh te caˉ caˉ ceh te tiˇ cawˇ ve te caˉ te leh g'a sheˍ liˇ chaw liˇ taˇ caˍ viˇ leh, maˇ cawˇ ve shu geh liˇ ca lawˇ caˇ ve hk'e leh g'a heˆ lawˬ. A nyi lehˬ cawˇ leh liˇ k'oˆ maˇ g'a leh hk'e te, hpu shi a sheˍ laˇ yeˬ teˇ ceuˬ a pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha pehˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo mehˉ kaꞈ yeˬ taˇ hpehꞈ ve leh, miˬguiˬ tawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ a pa taw leh, a nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw mehˉ kaꞈ yeˬ taˇ hpehꞈ ve, dawˇ haˍ liˇ leh dawˇ maˬ tawˉ lehˬ liˇ maˇ, yaꞈ chi jawˇmawˇ yaˇ te leh ngaˬ yaˇ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ liˇ hk'a nyi a yeˬ ciˉ laˬ. Teˇ nyi ve ngaˬ miˬguiˬ htaˇ lo dawˇ haˍ chehˇ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a shuˍ pehˇ chehˇ g'a lawˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ naˍ naw chehˇ liˇ teˇ nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ve daꞈ sheˍ leh g'a lawˬ leh k'oˆ leh leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ htaˇ lo ve teˇ hpaˍ awˬ temporary leh ve yaˇ teˇ htawˇ teˇ duˇ neh leh awˬ maˇ mawˬ haw kehˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ve haꞈ mawˬ haw oˇ ce yaˇ. Hk'e ve teˇ maˇ chi ve a k'oˆ leh shu tawˇ paˍ leh tehˉ maˬ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo a miˬ liˇ k'oˆ peuˬ naˍ maˇ shiˍ leh, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shu jawˇmawˇ te chehˇ ve naˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ sha jaˇ yaˇ pa taw leh, a nyi te leh saˍ laˍ te leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve leh, liꞈ hkawˇ sheh k'ai paˍ maˍ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ naˬ lo saˍ laˍ geh ca giˉ ve ce law. Hk'e te ca giˉ leh naˬ hpaˇ ca giˉ laˬ aˉ k'oˆ ve, yawˇ hpu shi cawˇ jaˇ ve pa taw, yiˇ ve maˬ tawˍ gu neh yuˇ ve ce law leh laꞈ htaˇ paw meh laꞈ htaˇ shaˉ neh yuˇ ve hk'e te ve, maˇ k'oˆ le hpehꞈ ce mehˍ. Maˇ ca hk'aw shiˍ leh hpaˇ geh chehˇ leh, yawˇ hkawˇ na leh taˍ haˉ te leh oˇ ve teˇ hpaˍ liˇ luˬ ve chehˇ yaw mehˍ. Yawˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, yehˬ hpu hkawˇ nyi ma maˇ yeˬ pa taw, g'a te ve haˍ liˇ g'awˇ liˇ kanˉ caˇ leh hk'e te k'ai heh law. Leh miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ hk'aˇ maˇ shiˍ leh hk'e haˍ kawˇ caˇ leh te k'ai heh law. Miˇ leh suh ce a, maˇ cawˬ paˇ mehˍ laˬ ve. Africa mvuhˇ miˬ ve maˇ heˆ, a nyi mvuhˇ miˬ hk'aw te miˇ leh leh hk'e te oˇ hk'e te chehˇ ve, miˇ awˬ miˇ ve teˇ nyi ve hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi ve a shaꞈ lo te ve te yaˇ oˇ leh yaꞈ chi heh, liꞈ hkawˇ kaꞈ ve k'oˆ te leh a nyi ve a shaꞈ te ceh ve tuˬ maˇ heˆ. Hk'e leh miˇ teˇ maˬ ka naˉ neh teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ shiˍ shehˉ pun, hkawꞈ chi pun leh teˇ ha pun nawꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ shiˍ ha ma k'oˆ mehˍ chi ve, nawˬ ve suhˉ ceh g'awˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve suhˉ ceh hk'a laˬ yeˬ g'awˬ awˬ shiˍ a k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ suhˉ ceh hk'a laˬ teˇ maˇ awˬ shiˍ g'uˇ hpawˇ nawˬ naˉ hpawˇ na dawˬ de dawˬ de hk'e liˇ chi ve liˇ hpu hk'aw chi k'oˆ jaˇ yeˬ ha g'awˬ awˬ shiˍ naˇ yeˬ g'uˇ yeˬ chi ve g'awˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yiˍ la mvuh la leh, k'ai tuˬ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi kuˉ a nyi te leh a nyi k'ai heh mawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, shu liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tuˬ hpehꞈ yeˬ leh, shu liˇ yuˬ sheˍ pa taw, shu liˇ nawˬ geh ga te sheˍ pa taw, oˇ hk'e te nawˬ geh lo la leh nawˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawˬ yeˬ g'uˇ yeˬ ve k'oˆ yaw mehˍ. Hk'e a meh awˬ shiˍ ceh maˇ awˬ shiˍ laˇ ve a, kehˉ ha leh bon hkawˇ ca maˍ leh Laˇ huˍ naˉ ma teˇ g'aˇ sheˍ, leh cuˬ hpawˇ ca maˍ leh a hk'aˇ ma teˇ g'aˇ sheˍ, cuˬ hpawˇ ca maˍ leh a peh ma teˇ g'aˇ sheˍ, oˇ leh oˇ hk'e te k'oˆ tuˬ laˇ yeˬ maˇ heˆ a. Nawˬ G'uiˬsha ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo g'aw keu laˬ yaw. Ha leh bon hkawˇ maˍ ve leh leh, k'ai hkawˇ sheˍ a g'a tuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ ve leh, yawˇ nyi ma pa leh a kanˉ hkanˍ tuˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a leh, teˇ nyi te teˇ nyi oˇ hk'e te leh te k'ai sheˍ k'oˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nyi nawˬ ve heh leh ngaˬ ve a shaꞈ taˍ ve teˇ kaˇ chi ceh le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ shiˍ-oˬ, ngaˬ maˇ shiˍ-oˬ. Leh nawˬ peꞈ chehˇ ve chaw maˇ shiˍ-oˬ. Nawˬ hpawˇ mawˇ liˇ nawˬ mvuhˇ ma liˇ maˇ shiˍ-oˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ leh nawˬ ve nyi ma ha shiˍ-oˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ ve yaˇ nyi ngaˬ a shaꞈ teˇ yeˬ chi ve yaˇ k'awꞈ piˇ loꞈ chi chehˇ laˬ, yaˇ k'awꞈ cawˬ ca maˇ chi-oˬ. Aˬ htoꞈ te ve, bon yehˬ lo la chehˇ pa taw, bon hkawˇ na chehˇ pa taw, liꞈ hkawˇ ka chehˇ pa taw, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ pa taw leh, hawˉ mehˍ te lo chi chehˇ laˇ. Hawˉ mehˍ te lo teˇ maˇ chi a, ngaˬ hk'aˇ yaꞈ naˍ mawˬ ve leh, hawˉ mehˍ te lo chi ve mawˬ ve guˇ ve ho ma na guˇ ve te chehˇ leh, a cuˇ te lo chi chehˇ laˇ. A cuˇ te lo lehˬ chi chehˇ mehˍ. Leh a nyi k'ai tuˬ yehˬ a cuˇ liˇ yaꞈ pa taw leh choˬ lo ngaˬ hk'aˬ te leh te nawˇ te kawˆ kawˆ ve kiˇ nawˇ hk'aˬ leh tuˬ maˇ gaˇ ve leh cawˇ chehˇ mehˍ. Chi hk'e suh lehˬ shaˍ tiꞈ chi awˬ hk'aw lo pun tuˬ leh a cuˇ te chi hk'a hk'oˆ htaꞈ hpanˍ g'a tuˬ chi ve shaˍ tiꞈ taꞈ cawˇ yaˇ leh, hawˉ mehˍ hk'e te ve miˬ kiˇ daꞈ kiˇ lo leh miˬ daꞈ kiˇ lo miˬ shaˍ daꞈ kiˇ lo chi chehˇ laˇ. Choˬ lo chi liˇ cawˬ chehˇ a leh, teˇ pehˍ hk'e te pa taw, maˇ lo hk'aˬ ve teˇ maˇ hk'aw chi chehˇ ve liˇ awˬ g'awˇ yuˬ leh miˬ kiˇ daꞈ kiˇ lo shiˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh, g'a kaˇ leh na yuˬ leh, yawˇ hk'aˇ nawˬ g'a leh te chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ce. Eˇfeˇsuꞈ mvuhˇ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ teh laˬ ce leh, co co te ce mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ciˉ shiˍ hawˉ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ teh laˬ oˇ ve teˇ haꞈ nyi g'a caˇ law ce. Chi ve g'awˇ lawˬ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, leh hk'aˬ lo k'ai liˇ G'uiˬsha nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e a htoꞈ te chehˇ liˇ G'uiˬsha nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ naˍ ve leh, oˇ hk'e te ca nyi oˇ hk'e te yaꞈ k'oˆ ce yaˇ oˬ. Chi ve awˬ lehˬ, chi hk'e te chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ mawˇ leh, mawˬ mawˇ leh, zuhꞈ maˇ mawˇ leh, dawˇ gaˇ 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 leh shiˍ ce chi hpaˇ a shuˍ ce mehˍ. Chaw shehˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, a ciˉ ve a shu liˇ k'ai tuˬ ye, awˬ ngaˇ liˇ daꞈ sheˍ k'oˆ ce yaˇ oˬ. Yawˇ g'a leh yaꞈ chi kuˉ peuˬ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ liˇ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ ce yaˇ oˬ. Mawˬ sheˍ liˇ tawˇ ka, yeˬ sheˍ liˇ tawˇ ka, hk'e liˇ hehˉ k'ai yaw leh miˇ gaˇ yeˬ te yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ g'aˇ leh dawˇ mawˇ leh, gaˇ mawˇ leh hk'aˬ lehˬ viˉ ciˉ laˬ k'ai pa taw awˬ leh miˇ jawˇmawˇ ve awˬ shiˍ hk'aw hk'aˇ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'a caˇ ce yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi a nyi liˇ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ leh, a nyi a shaˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo shaˍ teˇ taˍ leh te, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ, G'uiˬsha geh lo chiˇ a ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ maˬ leh a shaˍ teˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh miˇ ve awˬ shiˍ g'a ve yaˇ oˬ. Bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ gaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ a shaˍ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˇ ceuˬ cawˬ sheˍ lawˬ. Hk'e liˇ ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ shehˉ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo a shaˍ teˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lehˬ miˇ maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ nuˇ awˬ shaˍ nuˇ leh suh vehˬ duˬ vehˬ shiˉ vehˬ tuˬ, taꞈ kiˬ awˬ hk'aw lo a shaˍ teˇ ceuˬ teˇ maˇ awˬ lehˬ hk'aˬ hk'aˇ liˇ co co yeˬ chehˇ tuˬ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ g'a teˇ yanˇ kaꞈ kaꞈ gaˬ suh teˇ caˇ na leh ngaˬ hehˉ k'awꞈ te tuˬ htaˇ tiˉ, A pa G'uiˬsha nawˬ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ cawˇ laˬ ve lawˬ. Hk'e pa taw, tawˇ paˍ chi ve yuˬ leh tehˉ ngawˬ leh teˇ yanˇ htaˇ, na g'a laˬ sheˍ chi ve ngaˬ hehˉ yuˬ tehˉ leh, henˇ yuˬ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaˍ teˇ hpehꞈ tuˬ teˇ g'a tuˬ, ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, awˬ shaˍ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, a cuˇ piˇ hawˉ lo yeˬ leh a cuˇ piˇ hkawˉ laˬ pa taw hk'aˬ htaˇ yeˬ maˇ chehˇ teˇ hpaˍ liˇ nawˬ yuˬ pon a laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ yeˬ uiˍ laˇ tuˬ, daꞈ la tuˬ, k'ai g'a tuˬ, yeˬ laˇ mvuh laˇ leh awˬ shiˍ laiˉ pun ngaˬ hehˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a tuˬ lo ngaˬ hehˉ geh chehˇ leh gaˬ sheˍ. G'awˇ yuˬ sheh k'ai leh awˬ bon hk'a hpehꞈ vaˇ na tuˬ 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 te chehˇ sheˍ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh hk'oˆ leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˍ. Yaˇ hpu yaˇ, cawˬ leh tawˇ G'uiˬsha ve bon hpehꞈ na ve yoˬ.